Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. All Tribal Students Union Manipur makaih in tuni'n Amity Hall, Adim Jati Complex, Imphal ah Tribal Consultative Meeting om. YPA Mata Unit in a kiphuhkhiak nung uh kum 53 chinna Raising Day zatna nei. Rengkai khua dinkhiak ahih nung kum 85 chinna Rengkai Day lopna leh gari thak lopna kithuah nei in om. Tuni apan FCS Godown Headquarter veng ah NFSA antang hawmkhiakna kipan. Thuthang a kim zaw in. All Tribal Students Union Manipur, ATSUM makaih in tuni March ni 23 zinglam dak 11 in Amity Hall, Adim Jati Complex, Imphal ah Tribal Consultative Meeting om hi. Huai hun ah maban panlak ding dan thu poimoh tamkhop gen khawm uhi. Consultative meeting ah ST category ah Meitei leh Meitei Pangal community telsak ding phutna uang semsem ding a bat ziak leh Valley Legislator ten hiai thil phut a langtang a gum uh ahih ziakin ATSUM tel in tribal organization leh mimal tuamtuam ten central leh state kiang ah hiai bang thil phut in tribal mite adia thil hoihlou tun thei ding chih thu leng gen khawm ua. Tua meeting ah apex organizations, student organizations, women organizations, ex-parliamentarians, legislators, intellectuals, lawyer, academicians, chiefs, headmen, senior leaders, activists teng banah tribal community a kisaipih mi tuamtuam kihel uhi. All Tribal Students Union Manipur, ATSUM in a taklat danin Meitei leh Meitei Pangal ten ST status a nget un state adia phatuam hetlou thil nuamlou tun thei ding chi uhi. Meitei leh Meitei Pangal ten ST category a nget ziak ua meeting sai a om hi danin ATSUM thusuak in gen a, tribal miten hiai thil phut ziak a bang hiam thil hoihlou om khak ding lauthawngna nei uh chiin, hiai in dinmun nuam hetlou tun thei ding chiin ATSUM in taklang uhi. Huai bang ahih ziakin tribal organization hih dungzui a pankhawm poimoh ahih dan theih hi a, thil omte maituah ding a kisakkhawl poimoh sak ziak a meeting sap a om hi'n gen uhi. ATSUM in Meitei kiang a ST status piakna dia STDCM in thil phut a bawl nak takin nang a, hiai thil phut dan toh kituak lou leh hiai in society a kikhenna tun ding hi'n gen hi. ATSUM palaite'n hiai toh kisai in nikum in Tribal Affairs Minister Arjun Munda tel in Union Minister te kimuhpih ua, Manipur Cabinet Minister te kiang ah leng memorandum pia uhi. ATSUM makaite'n Ministers, Union and States kiang ah STDCM demand gumlou ding leh thil phut nungthuapna a recommend bangmah bawl lou ding leh tribal integrity adia dingkip dingin ngen uhi. Young Paite Association, YPA Mata Unit in dinkhiak ahih nung kum 53 chinna Raising Day zatna nei uhi. Tuni March 23 zinglam dak 10 in Mata Community Hall a hun zatna ah LM Khaute, MLA 58 Churachandpur AC in Chief Guest hihna toh uap a, Guest of Honour in Vungzagin Valte, MLA 56 Thanlon AC leh Advisor to CM pang hi. Elder T Pungkhangin in thumna panin G Siamkhanlian leh T Lalmuansang in hun zatna makaih ua, S Thanglianmang in vaidawnna thu genin V Pumthianlal in Presidential Message gen hi. Jonathan Vice President makaih a phamsate sunna hun om zoh in khualiante banah PTC Mata Unit leh YVA Mata Unit apan thugenna om in T Songminthang in Secretary report pia hi. Huai zoh in Pastor K Paulianmung EBCC Mata in hasotna thu genin YPA Mata Unit adia vualzawl ngetsakna nei a, Daniel Hangzo in hun tawp ah kipahthu genin Upa H Thualzalian in hun khak a, paikhawm tengin itna ankuang um khawm uhi. Guest of Honour Vungzagin Valte in a thugenna ah Covid lai apan a panlakna ziak a FCI godown Tualnuam ah antang direct in lak theih ta a, huai ma in Sangaiprou apan kila sek himahleh tuin FCI apan FCI kikal ah puak lut in om ta chi hi. Huchibang ahih lai in helpawlte lak ah 20% eu khiak a om sekte hihbei sawm a Churachandpur District apan MLA ten pan a lak lai un Pathian panpihna ziakin hiai issue hong piang kha a, nidang a ana hih sekten hih teitei a sawm ziak ua kiman kha hizaw ahihmanin MLA ten amau bial a antang zuak guk sawm uh chia thuthang omte zuau pumlum ahihdan hilhchian hi. Kum dang banglou in district sunga MLA guk teng tukhawm thei ta uh ahihmanin MLA gensiat bang leng mipi lamte kidam deuh dingin ngen hi. Ei sungah tulai in trust deficit ziakin kingohtuahna leh kidemna om vengvung a, huaite hong venna dingin ei sanga nampi ching zawte paidan bangin sanga upa zawte thu lak sawmin sanga upa zawte zahdan kisin ta ni chi hi. Ei lawi a kikhen thei ki omlou a, Zomi i hi uh chi in kikhen thei ding kuamah ki omlou chi hi. I biak Pathian pen kuapeuh in lau chiat leh i gam hong dam ding chi a, Pathian nangawn i lauh louh ziak ua hiai tan kitung ahi chi hi. Chief Guest LM Khaute in a genna ah i tenna Lamka pen cosmopolitan town ahi chi a, huai ahih dungzuiin Mata khua a tengten leng Paite pau leh Vaiphei pau a theilou omlou ahi chi hi. Tuni a Guest of Honour Vungzagin pen Zomi adia kalasuanna ziakin nidang a DGP ahih lai apan pan lakhawm den uh ahihdan genin, tu hunin party kibang a omkhawm kihi ahihmanin nasep khawm baihlam hiaihiai chi hi. Churachandpur AC pen voter tamna pen ahi chi a, tuin vote nei 64,000 val omin Manipur adia vote tamna pen ahi chi hi. MDC kitelna toh kisai in delimitation nei in om lel a, huai kawmkawm in vote sahna mun New Lamka East leh West apan constituency thak bawl khiak hi dingin panlak in om a, CM level tan ah leng tut hita chi hi. Delimitation pen zoh siang hi pah ta ding chi a, delimitation process zoh siang nungin notification puan khiak hi ding a, huai zoh in MDC election om pan ding chi hi. MLA chin khit nungin veng tuamtuam ah amah kipahpihna hun zatpih in om a, huaite lak ah Khumuzamba ten kipahpihna neih sawm mahle uh hun neihdan kituak lou in zan zekin MLA a chin kipahpihna neihpih ua, huai hun in an nekhawm dia kuan ahih ban uah program thupi leng zat hi kei mahleh Patadar Association khat in signboard a tak uh toh mekmat a om in thil kituak lou pi viral sak in om a, huaite cyber crime ahih ziakin SP Churachandpur kiangah enkai dingin ngetna thehlut ahihdan gen hi. Huchibang thilhihte hangsan kisa ahih uleh a inn uh phai in thil omdan a gen ding uh ahi chi a, huchibang cyber crime himhim kuapeuh in tawpsan ding ahi chi in, dotnop i neih om leh a concerned person kiangah dotna bawl a, zuau thu tangkoupih tawpsan ding ahi chi hi. Tualzakhup in a thugenna ah hiai hun ah deihsakna ziak a hiai bang dinmun piak a om kipahhuai a sa ahihdan genin, heutu tampi in hon paisan nung ua tua unit makaite kipiak zohna thupi sa ahihdan gen hi. Tuni tak dak 6 leh kim in hun zatna nei nawn ua, huai ah Minboi Vaiphei ex MDC in chief guest hihna toh uap in guest of honour in Lallunkam, Chief of Mata pang hi. Hun zat sungin presiding officer makaih in YPA Mata unit vaipo ding kitelna result puan khiak in om a, Elder S Thanglianmang in hun khak hi. Lamka khopi sunga kho tuamtuam omte laka lian pen pawl Rengkai khua din khiak ahih nung kum 85 chinna Rengkai Day lopna toh kizawi tawnin tuni sunung dak 1 in Rengkai Playground ah Vengbuk Football Tournament 2023 closing ceremony om hi. Huai hun Ngursanglur Sanate MLA 55 Tipaimukh AC in chief guest hihna toh uap a, Emmanuel Zarzokim in guest of honour a pangin, functional president in M Ratan Kumar Singh, president AMFA pang hi. Huai ah hun zatna Melody Varte in makaih a, Reverend SK Songate in thumna panin, Lalvullin Zote, president RACC in vaidawnna thu gen hi. Hun zatna chief guest Ngursanglur Sanate MLA 55 Tipaimukh AC in a gen danin, Hmar namte laka Rengkai ngaina lou omlou ahihdan genin, amah ngei leng a hun tamzaw a zatna mun ahihdan gen hi. A ban a gen zelna ah Rengkai ah inn nei kei mahleh Rengkai ten ngaina taka chief guest dia a chialna tungah kipahthu gen hi. Amah mimal taka a hat lai hunte ah a pa dam lai apan Rengkai mipite amah deihsaktute ahihmanin kipahthu gen seng louh ba ahihdan gen a, Tipaimukh AC mipite aiawhtu ahih dungzuiin Rengkai ah damlouhna toh kisai hi in vai tuamtuam ah hitaleh kisukkhawmna mun ahi chi a, siatni phatni ah Rengkai mipite panlakna pen Tipaimukh mipite adia mangngilh theih vual hilou chi hi. Rengkai mipite deihsakna ziakin Tipaimukh mipite naktaka panpih in om ua, mipite na panpihna piakte uh Pathianin a leh tampiin hon vualzawl hen chi a, Tipaimukh mipite sik leh tangin Rengkai mipite tungah kipahthu gen hi. Rengkai hausate Hmar himahleh pau leh ham tuamtuam tenna hong hita a, Pathian vualzawlna ziakin nam tuamtuam tenkhawmna khopi hong suak ta chi a, maban ah leng mihinpihte itna, midang panpih utna leh phattuam ngaihna chihte hon tawpsan lou dingin Rengkai mipite ngen hi. Chief Minister N Biren Singh makaih Manipur government in khamtheih dodalna nasatakin panla a, War on Drugs paipihna pen Rengkai sunga pawl tuamtuamin nungthuap poimoh a, khamtheih ziaka society, innkuan, khotang chihte nasataka kisia ahihmanin ei laka leng khamtheih ziaka siatna tawpkhawk hong tun ma a panla chiat dingin chial hi. Chief Guest in final match kick off a neih zohin kimawlna kipan a, final match ah Shanveng leh Mawlhlum kimawl uh hi. Nitak dak 7 in Rengkai Community Hall ah 85th Rengkai Day Celebration 2023 kam nungak leh tangval thakte laklutna leh gari thak lopna kithuah om a, huai hun LM Khaute, MLA 58 Churachandpur AC in Chief Guest hihna toh uapin, JC Chongkholin, Chief of Rengkai in Chief Host hihna toh uap a, Guest of Honour in Zosanglur Zote, Assistant Commissioner Churachandpur pangin, Special Guest in Lalthanzam Fimate, SDO Thanlon pang hi. Hun khatna kipahpihna thusam Miss Kut Teresa Varte in nei a, Rengkai hausa JC Chongkholin Zote in Rengkai adia gari kilei thak piakkhiakna nei in, Pastor Lalpeklian Zote in gari thak lan a, Rengkai nungak leh tangval thakte adia thumsakna Reverend CK Thanga in nei hi. Hun nihna pen musical night hun in zang ua, Rengkai khosunga lasa siam mi tuamtuam in lasakna nei uh hi. District Supply Officer, DSO Churachandpur in NFSA antang lakkhiakna dia release order leh antang lak hun ding bikhiah a bawl nungin, tuni apan FCS Godown Headquarter veng ah NFSA antang hawmkhiakna kipan hi. Tuni March ni 23 in 56 Thanlon AC in FCS Godown ah antang lakhia ua, March ni 24 leh ni 25 in 59 Saikot AC in FCS Godown ah la ding ua, March ni 27 in 60 Singngat AC in la ding uh hi. March ni 29 in 57 Henglep AC apan agent ten FCS Godown ah la ding ua, March ni 30 leh ni 31 in 58 Churachandpur AC apan agent ten antang la ding uh hi. NFSA antang ahihleh N Jayanta Singh, DSO Churachandpur leh N Sudhir Singh, FSO Churachandpur etkaina nuai ah hawmkhiak hi a, constituency tenga MLA nominee ten amau tan ding bangbang tangkimna uh hiam chih Tuanmuanson Vualnam, President Churachandpur Consumers Club makaih in CCC apan makaiten enkhia in enzui uh hi. Antang hawmkhiakna March ni 20 a ginlelhhuai taka antang pua truck guk mat leh hentanga omte leng FCS Godown tan pi tunga om in a antang puak teng uh huai mun ah suahkhiak sak hi ua. Nidanga thautawi pawl khenkhat share dinga 20% eukhiak sek a om leng tutung apan eukhiak a om nawnlou in 100% in rationing agent te khut ah piakkhiak in om uh hi. Huailou in CCC a Secretary Minlal Gangte in DC Churachandpur kiangah RTI Act 2005 pansan in information ngen a, huai ah PDS tungtawn a NFSA hongpai dan thuchian pekhe dingin ngetna nei hi. Huai dungzui in Saikot AC, Henglep AC, Thanlon AC, Singngat AC leh Churachandpur AC ah khateng quota ding antang bag bangzah hongpai hiam, constituency nga a ding quintal bag bangzah FCI godown a dia hongpai hiam chi hi. Huai banah MLA nominees leh agent te khut ah antang bag bangzah piakkhiak a om a, mipi a dia a thawn a hawmzak dia hongpai hinapi market ah man tamtak a zuak theih a om mawk hiam chih leh bag teng ah kg 50 a gik ding chih kigelh mahleh a gik dan in kg 50 pha zoulou hiam, PDC antang black market a zuakna toh kisai enkaitu officer kua hi hiam chih tel in thu poimoh tuamtuam dotna bawl hi. Tuni a ka gen ut leh, tu malam a 80% kimu pen tu tung apat in 100% kila ta hi chih mipite leh koipoh het in kong gen ut a, a kipak mah Consumer Club te panlakna zal leh i pankhawmna zal in hitabang na hoihtak kitongdoh hi chih hi kipahthu kong gen hi aw, kipak ing e. ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯀꯦꯝꯄꯁꯇ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ FCS ꯒꯣꯗꯥꯎꯟꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯖꯔꯦ, 100% ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯦ, ꯅꯣꯃꯤꯅꯤ ꯌꯥꯎꯅ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ Consumers Club leh Civil Society te malakna hiai Antangvai a gari guk kimante tunin FCS godown ah kipotung ta hi a, huai banah hun dang a 80% kimu gige pen tuni a kipatin Thanlon constituency leh Tipaimukh constituency tia kha 100% a kihawm ta hi chih mipite theih din kon gen hi. Manipur ah ni nga sung daih ding Yaosang Festival zatna zoh hita mahleh, zan nitakin Cheiraoba zatna toh kituakin Khomozamba Meitei Leikai ah nungak leh tangvalte'n Thabal Chong zatna nei uh hi. Hindu sakhua zuite a dinga kum thak Cheiraoba hi toh kitonin state sung mun tuamtuam ah zanin Cheiraoba zatna om a, lunar calendar dungzui a Cheiraoba zatna toh kizui tawnin Thabal Chongba a zatna hun un nungak leh tangvalte khut kilen kawma lamin kikhen uh hi. Cheiraoba leh Yaosang zoh a kizang leh lunar calendar dungzui a amaute a dia kum thak hi a, Manipur ah Yaosang zat ahih chiangin a ni masapenin Yaosang Meithaba kichi buhpawl a kibawl in lian lolou halkuang in ana om masa a, a nungin Nakatheng chi a om nungak leh tangvalte'n inn tuamtuam ah vial pai in sumdonna nei zel uh hi. A ni nih niin rong tuamtuam kinuh in kholai ah vak uh a, mun khenkhat ah bel kimawlna chi tuamtuam sai a om in, huai a upa lam a hat nawnloute tanpha kihelsak in om uh hi. Nitak hun in ahihleh Manipuri dance chi khat Thabal Chongba zangin nungak leh tangval khut kilen tuah in lamkhawm in nuamsa takin om uh hi. Thabal ahihleh a khiakna khavak chihna hi a, Chongba ahihleh lam chihna ahi hi. Hiai Yaosang zatna hun a nitawp niin temple ah pai in kilatna va nei uh a, gitlouhna apan suahtakna hunpi hi dan a ngai in, hiai hunpi ngai poimoh mahmah uh hi. Yaosang ahihleh Manipur a dia festival thupi pen hi dan a gen hi a, hiai hun chiangin naupangte leh a diakin nungak leh tangvalte'n a nuam thei bang penin zang sek uh hi. Yaosang festival ahihleh sual thilhihtheihna apan vualzoh etsakna dan a hiai festival zat hi a, a tangpi in Meitei lunar month of Lamta, February to March a full moon ni a zat hi a, ni nga sung zat hi sek hi. Hiai festival ah a lian a neu kihel chiat ua, ngeina late sa in nuam takin lamkhawm uh hi. Hiai festival leh Hindu festival Holi in kibatna mahmah nei hi. Yaosang festival kipat ni apan in naupangte'n inn kimte ah sum khonkhawm uh hi. Hiai festival ziakin Imphal a media house te'n ni nga sung suti puang ua, tua ziakin local vernacular chihlouh daily newspaper teng leng March kha bul in kal khat sung suti uh hi. Evangelical Baptist Convention Health Care Board saina in zan leh tuni'n kho tuamtuam ah free medical camp nei in om hi. EBC Health Care Board in ahihleh zan March 22, 2023 in Thanlon Subdivision sunga kho tuamtuam Bungpilawn, Aibulawn leh Palkhuang ah medical camp ana sai ua, huai khuate ah medical camp nei khin in zan nitak in Sinzawl ah hong giak ua, tuni'n Singngat Subdivision sunga om Tonglawnpi leh Tonglawnti ah medical camp hon nei suk nawn uh hi. Medical camp neihna khuate ah Reverend Nenglian Vualnam, Director Development, EBC in camp toh kisai pulakna hun saulou zang zel a, kho tuamtuam a om mipite damtheihna toh kisai enchiantu in Upa Dr. T. Nengkhanmang, Medicine and Children, Dr. H. Ginthianmung, Eye leh Dr. N. Thangginmang, ENT pang ua, free medical camp a kiensakte damdawi ding a poimoh bangbang uh pharmacist in a man bei in hawmkhiakna nei hi. Kho nga apan mipi 250 vel ding kiensak ua, hun paita in leng T. Khuangkhai, Suangdoh leh kho tuamtuam ah Health Care Board saina in medical camp nei in ana om khin ta hi. Young Paite Association, YPA, Dorcas Veng in tuni zingsang in Bethel A area, Dorcas Veng a om, damlouhna ziak a nek zong theilou leh lupna ngak a om, Mankhoching, daughter of late Kaiam Hangsing kithuahpihna nei uh hi. Huai hun Lalpi Phaipi, Area Leader, Bethel A area, YPA Dorcas Veng in makaih a, Thianchingmi YPA Dorcas Veng in kithuahpihna in YPA Dorcas Veng min in Theikhoniang khut ah antang bag, chini, dal, sathau leh chi piakkhiakna nei hi. Hun saulou zatna om sungin G Kamsanglian, Secretary YPA Dorcas Veng in kithuahpihna toh kisai pulakna leh YPA Executive Meeting lemsakna dungzui a veng sunga suansam thei leh dai kilkal a mite huhna YPA kalsuanna leh innteknu hong damkhiak deihsak thu genna nei hi. Huai zoh in Theikhoniang apan kipahthugenna leh YPA Dorcas Veng na hoih sep a leh tampi a Pathian in phungvuh leh kalsuan thei zel ding deihsak leh a thumna ahihdan genna nei hi. H Pumsuang, Treasurer YPA Dorcas Veng in damlou a dingin thumna leh hun khakna nei hi. Mankhoching ahihleh amah kia khosa hi a, siamgan a nek zong himahleh damlouhna ziakin tulel in tang theilou in lupna ngak den in kikem a, nek zongtu pen damlouhna ziak a suansam thei dinmun a om ahih lai in H Ginsanglian, Area Commander Bethel A Area YPA Dorcas Veng leh Theikhoniang, mother of H Ginsanglian ten a hun hun a damlou Mankhoching ana kepna tung uah YPA Dorcas Veng in kipahthu gen uhi. Chief Minister N Biren Singh in zanin State Level Water Day zatna om hun ah state a tui haksatna dawn zangkhai ahih theihna dingin tui zat siam ding poimoh a, vuahtui tawm ziak a luitui tamtak kang in North East State te ah tui haksatna om chi'n gen hi. Chief Minister in World Water Day 2023 toh kisai a State Level Awareness Campaign hun in a genna ah, Government in state ah tui haksatna thei in mipi kiang ah tui piak sawm a, Chingkhei-Ching Water Supply Reservoir apan special pipeline zangin tui piak khiak hita a, huai banah government in Loktak Lake apan tui lak sawm chi hi. Chief Minister in campaign toh kizui tawnin water conservation toh kisai a bike rally khahkhia a, hiai rally ahihleh Sendra, Bishnupur District tan tai ding uhi. Mipi kiang a vuahtui zang ding leh tui koihching ding dan kisin ding a ngenin, poppy chinna ding a gammang hihsiat ziak a tui haksa hi'n gen hi. Tui omna ding a gammang leh singkung poimoh ahih ziakin government in term kipat tung apanin Green Mission Manipur paipih chi hi. Reserve forest leh forest area humbit ding i chih mipi khualna hi a, a diakin forest area omte'n gammang a humbit ding uh hi a, tui koihching poimohna awareness piakna dingin March ni 22 a World Water Day zat a om hi'n gen hi. Gamsung thuthang. Rahul Gandhi in Surat khopi zuan in zinkhia a, huai ah Narendra Modi surname toh kisai a remark ana bawl khakna sa khenkhat ziakin thubuai defamation case chiamteh a om hi'n kigen a, tua tungtawn a court a kilang dingin Surat zuan hi'n thusuak in gen hi. Hiai defamation case ahihleh 2019 Lok Sabha election ding ziak a Karnataka Kolar constituency mun a rally a neihna mun a a kampau toh kisai hi'n gen hi. Thusuak in a gen dan in hiai rally ah Rahul Gandhi in gamsung a guta te'n bangchidan a a surname uah Modi kichi nei kha thei vek uh hiam chih thu a gen toh kisai in thubuai chiamteh in ana om a, tuin Surat khopi ah court mai a kilang ding a theihsak a om hi'n thusuak in gen hi. Phualpi sorkar a BJP oppose bawl zou ding, opposition party khauh zaw deuh din khiak theihna ding a panla Mamata Banerjee in a panlakna sunzom zel lai hi'n thusuak in taklang hi. Tuin Trinamool Congress makai Mamata Banerjee in regional parties te toh kithuah khawm theihna ding a panla in Odisha Chief Minister Naveen Patnaik toh kimuhkhawmna nei uh hi dan in thusuak in taklang a, Samajwadi Party Chief banah Uttar Pradesh Chief Minister lui Akhilesh Yadav toh leng kihouna nei khin uh hi'n thusuak in gen hi. Hiai tungtang a panlakna mah in Karnataka Chief Minister leh JDS leader HD Kumaraswamy toh leng genkhawmna nei ding uh hi'n thusuak in gen hi. Pro-Khalistan Movement leader Amritpal zonna tuni chiangin ni nga ching thei ta mahleh matkhiak hi nailou hi. Video footage khenkhat a kilang dan in police khut akipan kihepkhiakna dingin Mercedes car zangin taikhia hi'n kilang a, tua khitin Maruti Maruti Breezer zangin a gari zat kheng hi. Tua khit nungin motorcycle tanpha zangin mun awng thawl a kihem khia in footage nanung danin rural area a motorcycle kilang nawnlou in Jugaad tanpha zangin mun bit zaw manoh zel hi'n thusuak in taklang hi. Tuin Amritpal in a khualzinna 220 kilometer per hour apanin a tawpna lam ah 10 kilometer per hour speed a kikhoh ta hi'n kigen mahleh police in tuni tanin nungdelh pha nailou lai suak hi. Tuni chiangin Amritpal in a taikhiakna ding a gari a zatsa teng Punjab Police in man khe sek mahleh amah toh kisai gen khak hi nai ta dihlou hi. Maban election ding etna in BJP in Uttar Pradesh state sunga Muslim mite tenna bial ah outreach program thak guangin Prime Minister in radio leh television tungtawn a Mann Ki Baat program a a thugensate collection bawlin tuate Urdu pau a kigelh hawmkhiak hi dingin kigen hi. Thusuak in a gen danin Mann Ki Baat tungtawn a a thugen khiaksate laibu a kibawl copy lakh 1 vel hawmkhiak dinga mansa hi'n thusuak in gen hi. Kitelna omsate ah BJP in hiai Muslim mite tenna bial akipanin Lok Sabha constituency 14 vel ah ana vuallel ta ua, tuin strategy thak toh campaign kipan nawn hi. Gamdang thuthang. Lebanon gamin economic niamkiatna a tuahin hoihlam manoh thei tuanlouin kiphinna a vang kimin om den hi. Tuin military retire tamkhopin khopi kongzing ah gamsung bawlphatna ding deihin protest nei nawn ua, police toh kinawktuahna om mahleh sihna tuak leh liamna tuak report omlou hi. Tu dinmunin Lebanese pound value kiamin 98% velin kiniam ta hi. Report in a gen danin Lebanon sepaih pension te nasanin bangmah zah toh pension louin healthcare, welfare chihte gen phak hilouin a tate nasan uh school kaina chawm zou nawnlou hi danin thusuak in gen hi. Lebanon gam ahihleh gam vaihawmna ginatlouh toh kitonin niamkiak lam manohin nekgukna uanga 2019 akipanin corruption ziakin gamin thuak diakin protest leh demonstration simsenglouh om ta a, tuin US dollar 1 leh Lebanese pound 15000 kikim hi'n thusuak in gen hi. Russia President leh Chinese President kimuhkhawmna a bei toh kitonin Russian missile khatin Ukraine khopi khat Zaporizhzhia a building a kapsiat lai security camera in ana capture hi. Local official thusuak in a gen danin hiai attack ziakin mi khatin sihna tuakin midang 33 liam uh hi'n gen hi. Hiai attack ahihleh Xi Jinping leh Putin kimuhkhawmna bei toh kitona thil tung hi'n thusuak in gen a, gam nih palaite'n economic cooperation toh kisai in kitheihsiamna thak bawlin tumlam gamte leh a panpih gamte tunga condemn puangin gam nihte kizopna a hoih pen hun lai hi'n gen uh hi. Tumlam gamte'n hiai kimuhkhawmna deihhuai lou a sak thu gen ua, tua banah International Criminal Court in Putin tunga war crime thubuai ziaka arrest warrant a puan toh kitona gam nihte'n kimuhkhawmna nei uh hi'n thusuak in gen hi. Thuthang lak tomte. All Tribal Students Union Manipur makaih in tuni'n Amity Hall, Adim Jati Complex, Imphal ah Tribal Consultative Meeting om. YPA Mata Unit in a kiphuhkhiak nung uh kum 53 chinna Raising Day zatna nei. Rengkai khua dinkhiak ahih nung kum 85 chinna Rengkai Day lopna leh gari thak lopna kithuah nei in om. Tuni apan FCS Godown Headquarter veng ah NFSA antang hawmkhiakna kipan. Angels Vision News i ngaihkhiak theih uh leh i et theih uh hiai teng ahi. Entute tengteng na vek un omnuam leh mangpha.